თე სეზონიშ ბორჯიშ ეკონია სუმარ რე დიპლომატიაშ დო ირქიანურ სხუეფიშ ისტორიკოს, მელერსე, ომანოღალე აქტივისტ პატონ ირაკლი ტაბაყუა. მარდი მოზოჯუაშენ. მუშანენს თქვანო მარგალურ ტელევიზია დო მუჭო უჯინეთ აკა ტივიშ როლს ნინაშ რსხებაშ საქვარს? ხვა დიდ მარდ დაბეჯებაშენ დო აკა ტივის როლს მუჭო უჯინექ და კოჩ მიშას ურღუმ ტყას ხუჯი ერთელ კოჩ დო უსინთელო მეურდას წკურუ მიასერცჷნ დო სოდგარენ შორც ართ ლანტის ნოთეშსუნ თექ ოძირას დო თიშა მიდართას, თექ თინ მენძელ ქეშეხვადას, თიქ ქიგიოწურუას შარა, კარინ დო ათაშ გიშელას თე ურღუმ ტყაშენ, ათაშ მორჩქ მა აკა ტივიშ როლი, მუშენდა ჩქინი საზოგადოება ჯვეშიშეთ დო ასეთ ჭიჭე უჭირც განათლება დო უკმელას ვორეთ, დაუკმელებული საზოგადოება რენ დო ათეშ გურშენ აკა ტივი ორთ ქვერსემ საქმეს სინთე მუშუღ ათე უკმელა ამბეშან. ათაშ უჯინექ მა აკა ტივიშ საქმიანობას დო ჩქიმ კორინ დო ნარტი თინა რე, ნამდა მუთ შილებენ მეტი აღრეკამ საშუალებიორ ხალხიქ, მარგალებქ ქალუდირთას თე ტელევიზიას, შენ ნამდა უმოს მეტ სიუჟეტ გაკეთათენ, მეტ მოტივაცია გიღუდანინ, შხვადოშხვა მიმართულება და სიუჟეტეფინ, მუთ უმოს ბრელ მიმართულება აღვენუ სიუჟეტურონ, თით უმოს მეტ სინთეს მიშეღანთ თე ჩქინ საზოგადოებაშა დო თით მეტ კოჩიქ შილებე დეინტერესასჷნ ათე სფეროს, ათეს მარგალურო მუ ჯოხო, ათნანო ოჯოხონუენია დო ათეშ გურშენ ათეჯგუა ჯგირ საქმეს ორთოთუნ, თიშენ მოკო თქვა ქვერსემ მარდ მთლიან ჯგუფის გიწუათუნ, მით ათე მარგალურ ნინაშ გნოსქილიდაფაშ საქვარს ორთოთუნ. თქვა გურაფულენდით თესეუს ზუგდიდიშ ფილიალს. თქვან სტუდენტობაშ ბორჯის ქორდუო მარგალურო ართიანწკმა ქოიღუდესო კომუნიკაცია დო ამდღა მუ სიტუაცია მიღუნა? ჩქინ დროს ქომღუდეს კომუნიკაცია ართიანწკმა მარგალურო, მარა ასე ჭე თე მიმართულებათ გვალო ჯგირო ხოლო ვამღუნა საქმე. მით უმეტეს თაქ გათენ სტუდენტ გურაფას დო იშო მიდურცუ ქართშან, ექ უკვე მარგალურ რჩიებაშ სიფშხირე ირკენს, იახა დო თეჯგუა დამოკიდებულება მუშენ რე ასე და ჩქიმ აზრით, მინც ათე ნინაშა რაგად ოთაკილ, მუშ ნანაშ ნინაშა. ოდო მიორჩქ თენა სოთინ ვარა საქვარიშ დოჭყაფუს მუთუნს ვემეხვარებუნ, ოფიციალურ საქვარიშ წარმოებას უძახნან, თეს ვაგმადორთუნ დო ათეშ გურშენ ვალიმენს თე ნინა გნასქიდასუნ, ვოუღუ თიშ მონდომება, მუდგა ინ ქოქიმნას თე ნინაშან, მინიმუმ ჸუდეს ფანიას ქორაგადუანინ, თიშ მუდა ხოლო ვოუღუნ. ჩქი ქორთულს ხოლო დაახლოებით იგივე მდგომარეობა უღუდ მა 1920 წანურას, მუჟამს რუსიშ კოლონია რდ საქორთუონ თიმა ხოლო, ქორთულო ჩიება უტორხუდ არისტოკრატიას, ოთაკილ დო უტორხუდ, ოდო ცდილენდ მუშ ნაფიქრი რუსულო გაკო ხაბარკუკონ დო თეთ მაწონუკო ითამ დუდ ვარა რუსიშ მოხელეს დო ვარა კინე ართიანს ოწონუანდეს ითამ დუდს თე არისტოკრატეფ. დო თინეფიშ თანგით, თინეფიშ მაგალითით უკვე გლეხ კოჩ ხოლო ცოტა ოცადჷდ ითამ მა ხოლო რუსულ უმოს ჯგირ ოფენია დო თიშა გინილკონინ. მარა ქორთულქ უკულ იშო-იშო იჸუ შხვადოშხვა საქვარობაქ, ყდარცხუეს წერა-კითხვაშ გამავრცელებელი საზოგადოება, ჭარეს, ქორთულო, მეტ ჭყანა მუშადვეს თე საქმეს დო თეშ გურშენ ჭეჭე-ჭეჭე გიშელ თე მდგომარეობაშე, ვარა თეჯგუა სათაკილოთ მიორჩქდეს ქორთულო ჩიება ხოლო კნოხ. თეჯგუა მომენტ უღ ასე ხოლო თე ჩქინ საზოგადოებაშ ახალგაზრდულ ნაწილს, ნამდა თა იშენ-იშენ სათაკილო რე თე ნინაშა ჩიება დო ათეშ გურშენ დუც იკონენს. ჯვეშო მის უჩქჷდ ჭარუა კითხი? უჩქჷდეს ართ არისტოკრატიას, მაჟია, სასულიერო საქვარს მიდგათდჷნ, მასმა, მით სამხედრო საქვარც ორთდჷნ თი კათას, ენეფ ართიან შქას იჩიებდეს დო ლეხ კოჩ შა თითო კაკალია კოჩის უჩქჷდ, ვარ, იჩიებუდ, ჭარუა დო კითხირ თითო კაკალია კოჩის უჩქჷდ. ოდო ათეშ გურშენ თენა ხოლო უნწყჷნ დღეს, ნამდა ნინაქ ჭეიჭეთ-ჭეიჭეთ ქმშამინდესკონი. უკულ ფიქრენდ, ქორთულქ სალიტერატურო ნინათ გინირთჷნ, ოხ, ენა სალიტერატურო ნინა რენ დო ეჩქჷნ ჭიჭე ნინა მუშო მოკონანია, ვარა რუსულ სამოხელეო ნინა რდჷ დო საქვარიშ წარმოება თეშა მიშჷნ, ოხ, რუსულოფენია, ასე ინგლისურ უმოს პოპულარული დო საირქიანო ამბეფ ინგლისურო იჩიებუაფუნ, ასე თეშა გინილეს დო ათაშ-ათაშ ქეკოსქიდ ქმშამინდეს დო ქეკოსქიდ ჩქიმ ნინაქ. ხვალე მარგალურ თიმმა გაშინენა, მუჟამსთ ჭირქას გიდეკინენა ხეს, ღვინით ეიოფშანან დო სქვამას, ლერსით გოხარხუნტელო თქუანინ, ეთიმმა გადართნა ბუძგურია დო ეთიმმა შრნა მარგალურ დო მაჟია დღას უკვე ვაშნა ვართ ქიანა, ვართ მუშ ნანაშ ნინა დო ხვალე თის ოცადნა ეგრეთ წოდებული პახმელიაშე, მუდათ გიშართანიო, სუფხარჩოთო თუ ალაწახებულ მარწვინითო. ათეს ოცადნა მაჟია დღას. დო წოხლენ დღას ფართო-ფართო ნარაგად ჩქინ ნინა დო ჩქინ ქიანა დო ჩქინო დაბადებან, ენა იშო მოჭყორდუნა. ამდღა იფრელი საპროტესტენა. ხვალე სამარგალოშ რეგიონიშ დო ჩქინ ნინაშ საქვარშე ვარე მუთუნ ნერჩიება. თქვან აზრით, მუშენ ვარე თე თემაშე ხონარ ეკინელი? ჩქიმ აზრით, თაქ ბრელ ფაქტორ ლააფენს მუშ როლს. პირველ ფაქტორ კინე თი ამბე რე, ნამდა კოჩის მუშ ნინაშა რაგადი, მუშ უკმელობაშე გამომდინარე სათაკილოთ მიორჩქჷნ. თან სოთინ ვაგმადართჷნ თის ფიქრენსჷნ დო ათეშ გურშენ დუდაფ მედვალირ ვაკო კომფორტიშ ზონაშე გუშულა, ენა ართ ფაქტორ. მაჟია ფაქტორ თინა ხოლო რე, ნამდა უკვე პროტესტი ირფელშენ შილებედჷნ იდროქ ჯე განშე მიდართ. იკნენა დუდს, უმოს გაბედულ ოკო რდას, ჩქიმ აზრით, საზოგადოება, მუშენდა ათე ნინაშ ამბე დო ნინაშ გაჭირება ამდღა ვაგუა პროტესტით და ჭუმე დო გეღან რე თი 132 წანა, ნამუსუთ იჩიებნან ნინა საბოლოოდ ღურელი ინიან დო თინა უცბას ქომურს. ათეშ გურშენ უმოს გაბედულო ოკო ქიმეთხას მარგალ კოჩიქ მუშ ნინას ხე. აი, ჯგირო უჩქუდ ჩქინ ხე კოჩის, მარგალ კოჩის ჯვეშო, მირდ ტერ დო მირდ მოჯგირენ. მა 1900 წანურაშ ბოლოს ართი ოტობურ მელერს ერდ გუსარ ჯოხოდ სახელო, ვაფჩირთქ და ალფენიძე რე გვარო დო ქოფჩირთქ და მართქვან ტელევიზიაშ მაჯინეფ დო მარჩქილეფ კომენტარეფს დოჭარან, მუგვარით თე კოჩ გუსარინ, თინა იჩიებუდ. რუსის ირო ვათხოზათ დემეთხუან ჩქნობრას. ვარდა ვედმეთხიებნან და ჩქი იშო დუძახათ ურა, ართ სათშა იჸუაფ რუს დო ჩქინი აკოღურავა. გუსარს ნამუთ მა 1900 წანურას უსინთელო, ტელევიზიაშ უმშო, რადიოშ უმშო, გაზეთიშ უმშო, ქოუჩქუდ მირდ ტერ დო მირდ მოჯგირე და ამდღანერ კოჩის მით უმეტეს ოკო უჩქუდას მი მუ რენ დო მუს ომსახურუნ თინ. თიშ რაგად მოკო ნამდა მუჟამ არძოს არჩქვენუ მი რე ტერ, მი რე მოჯგირე დო მი ოცად დიხაშ ღალას, დიხას მიდეღანსჷნ უკულ, ქიანას მიდეღანს, მუშ ხეშულობას გიგიოხუნუანს თაქ, ავრე დინაფაშ კარს გლარენ ეფერ ნინას უკულ მუჭო გუნუოტენთ. ოდო ნინა ხოლო ჭეიჭეთ მედინუ. დო ტერს მუთ ოკონ თინა დოსქუდ, ხვალე მუთ მუს ონწყუნსუნ თინა. კულინარიას ქდოიტენს ობირეშეფს, უზინდე ოკო ელარჯ დო უბირე ოკო უკულ ოხოხოია. ათეშა გებსქუდუთ ჭიჭე ხანშა ჩქინ ხე კოჩიქ პროტესტიშ გმოხანტუა ვედიჭყჷდა. ჟირშა უმოს სო ოკო რდას კურცხე მარგალ კოჩი, თიშენ ნამდა ართი ფაქტორ ქიანაქ ვოუდინასუნ დო მაჟია ფაქტორ ნინაქ ვოუდინასუნ. დო ათეშ გურშენ ოკო გაკეთას, ქიმინდომას ოკო შხვადოშხვა საქმიანობეფშა მიშელასუნ. არძოს ვემეთხიებ, ჭარას დო მუდგარენეფ მარგალურო იჩიასჷნ, მარა შეულებნა ჭიჭე საქვარით თქვა უმოს მოტივაცია ქიმერჩანინ, შხვას უმოს მოტივაცია ქიმეჩასჷნ, ბაღანეფ უმოს იჩუან ფანიაშ დო გალე ხოლონ თიშ დინახლე. ნინაქ დმოსქიდეს ასე ჩქი ბოლოს, ვარა მდაღალირ რე ჩქიმდა დო გნოლასირ რე ისტორია, მითოლოგია. მაგალითო, ასე გალე გიმიბლათ დო კითხათ კოჩისჷნ, ქოიჩქინანო მურდ, ჟამი, გუშა, კაშინავან, უმანტეშობას ვარაგადე. დო თენეფ რდეს ჭყენჭყიშ, ანუ ჭაობიშ შურეფი, ნამუთ თექ რდესჷნ, ჭაობის მაფენდესჷნ. ჟამ რდ ათე სუმშე ართ-ართ, ნამუთ ჭაობშა, ანუ ჭყენჭყშა გამშიტყურუკო კოჩინ თის ოცად, გაბორკონინ, ვარაჭკუაშე გაგნოლასკონ, ფირქეფ აკურღუკონინ დო ათეჯგუა კოც უძახდეს ჟამილს. ათავშე მოურს თე ჟამილიშ ამბე. დო თეს უკულ მუდათ, შელორსეფით ნდომენდეს მეხვარესკონინ. მა ვეფჩიებუქ ასე ათეჯგუა რწუმა დო წარმოდგენა ჭეშმარიტება რდ მაქჷნ. მარა თენა ჩქინ კულტურაშ ნაწილ რდ, ნამუთ ჩქი მუოდინეთ, ვარა მემდინეს, მარა ასე ვამჩქნა. მის ამდღა ჯვეშ, მარგალურ მითოლოგიაშე ჯვეშ ღორონთეფ. მაგალითო, ხოლო ქომკითხათ ხალხისჷნ, მუ რე ჯგერაგუნა, მუ რე აგუნა, მუ რე ჟინ ღორონთი, მუ რე, მაგალითო, ზებერდე, მესეფ ქიგაიგონებნანო, ქაქამინჯე მუშ ღორონთი დუა, უწინქჷნ ვარაგადენა. ვარენ ათე სამყარო რდ დო მიღდეს დო თენა ოდინაფალ ვამაფდეს დო ვამაფნან დო მითინ ქიმინდომენს თეს დო ხეს ქიმეთხჷნს თეს საქვარს, ნამდა თენეფ ხოლო გუაცოცხალათ და თენა ჩქინ ვართ რელიგიურ წარმოდგენებს ეცილე, მუშენდა დამატებით ხოლო ართ მრავალფეროვნებაშ მუშაღალა სამარგალოშ კულტურაშ, ნამუთ რდ დო ჩქინ უსაქვარობათ დო უპროტესტობათ დო უმოქმედალათ მედინჷნ. ათე ქიანა დო ნინაშ ამბე ვაგუაპროტესტით და თიმა შილებე თიჯგუა მუდგარენქ მოხვადასჷნ, უკული ონარღებელქ მაჸუანინ დო დაახლოებით თიჯგუა სიტუაციას იპით, ნამუთ ასე მოკო იპკითხენ თი ლერსის რე. გვარიან ხან მიკილენს დო სით ქიჸუაფუქ ბაბუ. უნჩაშ მოთა ქოიძირუანს, კართეს ქაწკახვაბუ. რკითხენს ბაბუ, მუჭო ზოჯუნქ, ბირგულ მუჭო გაფუ. მოხუცებულ ჩილამურით თოლეფ ეგაფშაფუ. ვო ბაბ, თი ამბეფ ქიმეჩი, კნოხ ნამქ მოხვადჷ. ირ კოჩ ართო იბურსანდჷნ, მუ ამბე რდჷ, ბაბ? მერეთ მორსული ამბეფ რდჷ, სი ქჷგალუ ბაბუქ. ჩქინ ქიანა დახე ვარა, რუსი ქათირყაფუ. ხალხ ირდღაშ შოშეშა გილე, შურ ეგულირაფუდ, გვერდ ციხეშო ინწყუაფუდ, გვერდ ჸუდეს ქოძგუაფუდ. სით შოშეშა გილეშიო, სი მუ ამბე გაფუდ? ციხეს სი ხოლო ხედიო, ენა დღას ვაიცქვაფუნ? ბაბ, მუ გოჭირ, გამა ქომუჩი, პიჯ მუქ აკო იპაბუ. ქოთქვი სო რდინ, მუს ორთჷდინ, მა ხურელი მორთ, ბაბუ. თნამა ინა ორაგადე ჩქინ მოთალეფშა, ასე ვაგუაპროტესტით ჩქინ ნინაშ დო ქიანაშ ამბედა. თქვან პოეზია ჯინჯიერო სატირული რე. ლერსეფს ინაფულანთ ანდანერი ორაგადეს. აი ფირქებუნანო შხვა ჟანრი ქოცადათენ? მარგალურ ნინა ლერსიშ ორაგადეთ სქვამ ნინა რე, გოხარხუნტელო ირაგადუაფ სქვამას, ჰამოთ ორჩქილე ნინა რე დო თეწკმა ართო სატირაშო რე მართახჯგუა ნინა. მუჟამ გოკო მუდგარენ მანკიერ მხარე მარჩქინენ, თის გნუმართახუენ, ათეშო რე, თიშმაჯგირა ნინა რე მარგალურ, თეშო მეტ ვეშილებენ. დო მათ ნამ უმოსო მოხერხჷნ თი ჟანრის, სოდე ჩხომ წყარცალო გრძნენს თუცუნ, თის მისხუნ დოფსკრდენ. მიღ შხვა ჟანრეფ ხოლო ვოცადთ, ჯვეშ მარგალურ დო არიკეფიშ მიხედვით გევონწყუათ ახალ არიკეფინ, თინეფიშ მიხედვით სიუჟეტეფ განმავითარათჷნ, ვარა ჯვეშ არიკეფ გუაცოცხლათჷნ, შხვა ჟანრიშ ლერსეფ ხოლო ქომიღ, მარა ათე სატირა რე თი ნინა, სოდე არძოშ უმოს ჯგირო გრძნენქ დუცუნ დო თეშ გურშენ ძირითადო ჩქიმ ლერსეფიშ უმენტეშობა რე სატირული. მუჟამსეთ რეგიონულ ნინეფიშ მუკმუკი სახელმწიფო პოლიტიკა გულგრილი რენი, მუჭო ოკო გინვოტუათ ჩქინ ნინეფი? ხვალე ფანიაშ ენთუზიაზმ დაბაღნო? ფანიეფს მუშო ოკო რაგად, იფჩუას ოკო მარგალურო დო ფანიას მუჟამ მაღანა ოცად მარგალურო იჩუას დო მუდგარენ გოტახილო ქოთქუ, ვარა გნორთელო ქოთქუ, ვარა ქაშაჩირთ და ვაგვაციგანათ ოკონ, მინიმუმ თენა შემლებნა ფქიმნათჷნ. არძოს შეულებ ათე საქვარ, არძოს შეულებ ფანიას აკეთასჷ, ნამდა მუშ სქუალეფს ქდაგურუას მარგალური დო თეთ მიშეღას წვლილი. მუ ვაკეთათ ხოლო ოკო, ჩქიმ აზრით, მუთ უმოსი განათლებულ თაობა მაყვენუნა მარგალინ, თით უმოს მეტ რე შანსი ხეშულობაშა იჸინო, ბიზნესშა იჸინო, შხვა კერძო სექტორშა იჸინო, რჩქინელი განათლებულ მარგალქ ქმორთასჷნ, ნამუთ იჸი საქვარიშ გნმაჭყვიდალიშ როლი აღვენუნ დო თე საქვარიშ გნმაჭყვიდირალ ხალხი ქუმურს ბორჯი, მუჟამს უმოს ჭყანიერო ქიგიორნუანს ნინაშა სტატუსიშ მინიჭებაშ საკითხი იჸინ თეს. მუშენდა მუჟამ ხეშულობას ჯგირ, განათლებულ, ჭყანიერ, მარგალურ უჩქჷნ ეფერ ახალეფ გაყვენუ, ბიზნესის გაყვენუნ, მეტი ასა-გასა გაში, ნამდა უმოს მეტ საქვარ გაკეთე ნინაშ გნასქილიდაფარონ. ხოლო ართ ფაქტორ მუთ მოკო ფთქუენ, თინა რე ნამდა მა ვითოჩხორა 100 წანურას მუჭოთ ფშინეთჷნ, ქორთულს ხოლო უღუდ პრობლემეფი, ოდო ჭარუა კითხი ბრელ კოს ვოუჩქუდუნ, თი დროს დარსხუ ილია ჭავჭავაძეშ დუდმანჯღვერობათ, დირსხუ წერა-კითხვაშ გამავრცელებელი საზოგადოებაქ, ხო? თინეფიში საქვარუათ ნინაშ რჩქინაქ უმოსო გეიკინ. თე წერა-კითხვის გამავრცელებელი საზოგადოება პირველ არასამთავრობო ორგანიზაცია რდ, ნამუთ ოცადჷდ ხალხშა გამშეღკონ ჭარუა დო კითხირინ დო უკულ ათეთ მთლიანო ხალხიშ რჩქინა ამაღლკონინ. დაახლოებით იგი, დაახლოებით თენა ოკო გეკეთინუასჷნ, მაგალითო, ვარა დარცხუ აფალ რე ორგანიზაცია, ნამუთ ნინაშო იმუშენცჷნ დო შხვადოშხვა აქტივობეფს ჩატარენცჷნ დო დორცხუ აფილ ქორენ და თინეფიშ გამანგარება რე ოცადებელ, თა ფინანსურო იჸინო თუ შხვანერ რესურსითო, მუშენ ნამდა იკეთებე აქტივობეფ, მაგალითო, მარაშე არჩა, სოდგარენ მარგალურიშ ჭიჭე გაკვეთილ ჩატარენ, ვარა კურსეფ ჩატარენ, შხვადოშხვა მუნიციპალიტეტეფს დასჷნ, თენეფ ართიანს დაკავშირენ, თაქიან ბაღანეფ გეჭოფენ, მოქალაქეფშა მიდეჸუნე, თექ ქაძირე, თექ გეუნწყე, მუ ამბე რდ თექ, თე ჩქინ სამაფოსინ, მი რდ მაფეფინ. კოჩიშ სქუას ვარაგადე ართ დო ჟირ მარგალ მაფაშ მეტ სახელეფ, ქუჯის არძო გიწინს დო შილებე გუბას დო წათე ხოლო ქოიწუანინ, მარა ექ შხვეფ ხოლო რდეს, დამნაზერდ, ხოლო მაჟია დო მასმა რდ, ათეშ რჩქინა ვარე. ათეშ გურშენ ათეჯგუა ორგანიზაციეფ პერიოდულო ირ დღას ვეჸინ დო ირ მარას ვეჸინ და ჟირ მარაშე არჩა იჸინო, თუთაშე არჩა იჸინო, ქდოდოხოდან ბაღანეფ, ართიანიშ მახანეფ დო ართიანს მარგალურო ქეჩუანინ, თეშ კლასი იჸინო თუ ტრენინგი იჸინო თუ შხვა მუთუნ აქტივობაო, თეშ ორგანიზება შილებე დო მუთ უმოს მეტი კოჩი ი, ორგანიზაცია ი, ტელევიზია იჸინო თუ ფეისბუქ ხასლა იჸინო, მით ეცადებ ათე ნინაშ გნოსქილიდაფაშა ჭიჭე მუშ წვლილ მიშეღასჷნ, თინეფშა არძოს ართიანიშ დაკავშირება დო მოტივაცია რე მიოჩამალინ, ათენა ხოლო წუმუძინანდ, მაგალითო, თე საქვარს, მეჩანდ ბიძგის. მიოცად ამდღა ნინაშ გნოსქილიდაფას. თქვან ტელევიზია, შხვადოშხვა ფეისბუქი გვერდეფი, აქტივისტეფი, პოეტეფი, მით მარგალურო ჭარნან, ჭარუეფი, მწერლეფი, მით ოცადუნა მარგალურო ჭარანი. მუჭო შილებე ალურდირთას ჩვეულებრივ რიგით მარგალქ ათე ხალხის, მით ნინაშ გნასქილიდაფარო ლომენცჷნ? შეულებ ათაქ თქვა სიუჟეტის გაკეთენთ, ვარა გადაცემა რენ, თით ქოუჯინე, ქმოწონს, ბუძგურია ქგადართუნ დო მარგალურშო ინუქ ქგნაბუნს ტანს და დაკომენტარ, ვარა დალაიქ, სიხვამელი სქუა, ვარა გაშეარ, ვარა მუდგარენ ქოქიმინ დო ათე სოციალურ მედიას მუდგარენ უღ სარგებელ და თინა ვადარკა დო თიქ ვემიოკორდასუნ, თინა ათეთ ვარა ქეცად, ათეთ შეულებ მუშ წვლილი მიშიღასუნ. მუჭო შეულებ პოეტის დო მწერალ ჭარუს მეხვარასუნ? მუჭო შეულებუნ და გიშილენს პოეტიშ მარგალურ ლერსიშ წიგნინ, თის ვამკულუა ქიიდ, მუშენდა თევრეშე ჭიჭე მუდგარენ ჟირ კაპეკ უღ პოეტის დო მწერალსუნ, თიქ ვემიოკორდასუნ დო თიშა ქიმერთასუნ, ენა ართი. დო მაჟია გაიშაშქვანს გამომცემლობა, მაგალითო, მარგალურ ლერსის დო უკულ გუთოძუნ დო კოჩი სქუა ხეს ვემეთხუნსუნ, იგიშმაშქუმალ ართ ხოლო იფიქრენს, ათე მარგალურო გუშუაშქითუნ თი წიგნ ტყურათ ვეგმიჩამუნ დო ამარ გუთოძუნ დო თას ანწ ხეს ვამოფთხუნქ თე საქვარცია. თექ თას შვეუასუნ თიშენ, თი წიგნის ველულუათ, ქიპიდათ, მოპწუნანო, ვამოპწუნანო, თი კოჩ ოცად მარგალურ ნინა ათე მუშ აქტივობათ გნატუასუნ დო თინა დოუფასათ, ქიპიდათ, ქიპკითხათ, ახალს ხოლო გებგენთ. ოდო ათეთ ქიმუეხვარათ თენეფს, მუშენდა მუთ მეტ გამომცემლობა ძირუნს, მუჭო მარგალურ წიგნი შვიდათსალო გიმიჩამუნ, თით უმოს აღვენუ მაჟია დო მასმა ჟამს მონდომა, ოჰ, მანგაროფე მარგალურ წიგნეფიშ გიშაშქუმალავა დო უმოსის გაიშაშქუმალაფუანს, უმოს მოტივაცია აღვენუ მუს ხოლო დო მწერალს ხოლო დო პოეტის ხოლო. ათეთ შეულებ ელუდირთას მინიმუმ რიგით მარგალ კოჩიქ ათე საქვარც. თეს თიშენ იფჩიებუქ, ნამდა ართ დღას წინგიშ მაღაზიაშა მითიფ დო მიდგარენ ჩქინ ხე კოჩიქ ხოლო მითი, ჩქინ თურქ. გეჭოფ წიგნ, ზალიშ წიგნი, ჯალაღონიაშ, იშო აშო დოურთ, გაჯინ დო უკულ ქიკითხ ფასინ, ქუწუეს მუთ ღირო დო, ოჰ, ენა მუშო მოკონია დო იშო ქდაათ დო გითილ. ათექ ათაშ, ათენაქ ათაშ ვამოხვადასუნ, თინა თიშ რაგად მოკოდუნ დო თეშენ ჭიჭე ლერს მიღუნ დო თის ხოლო ქოიკითხენთ რახანცუნ. ართ დღას სარკოქ ქმოხვად დო გრუნქ მინილ ბიბლუშა. ხოლოშიან ოკორდუკო თოლეფ უგუდ ჩქინ თურშა. ძამ ხანს ქგაჩუგინანდ მარგალურო ნაჭარას, ლერსეფიშ წინ გუკუნებუდ უფით ხანდათ ნაჭვარა. მუ ღორას ეწვანეთ ფერილ მარგალურ ლერსეფიშ წინ? გმაჩამალს ქეშეკითხ დო გატყვაჩინუ გუნზეყვინქ. ვით ლარია ქოუგამესუნ, გათიკინუ თიკალ-თიკ. მუ ამბე რე, ორქოშ რენო? გამნირთინუ ძიგვაშ კინკი. ზაფანაშ ნასუმელცალო გოთ გაითოსოთ ბიბლუშე, სო რე ბოშტაქ, მუთუ ოლინ, მუშა მოთორთ მიშ გურშე. ვით ლარშა თე მარგალურ წიგნ მუშე ოკო იპიდე? ემერ შაურმას გემრყინდუნ, ქვარა კუნე გიბზინდენ. შოშეშ კუნთხუშ საშაურმეს ხორც გუთობუდ გუნდელით. ვით ლარიან დოუკვარკვატეს თექ შაურმა ირფელით. ქაითირყაფუ ართ ლუკმათ დო ფანტა გერყინდ ბოთილით, კონტრაბანდულს ქეუნტუ დო შური შხონუ ბოილით. გრუნს ვოუჭ პოეზია, ვართ წინგეფ დო ვართ ხურმა, გრუნს ლერსეფშან უსხუნუ კინ გრუნი შაურმა. თქვა მუჭო დიპლომატი დო ისტორიკოსინ, თეშ მუს თქუანთ კოლხეთიშ ისტორიაშ თირუაშენ მარგალურ ტოპონიმეფიშ გინოკეთებაშე დო სასკოლო წინგეფ სამარგალოშ ტერიტორიეფიშ შხვაშა მეჭარუაშე? ო, ენა მანგარ გლახა ამბე რე დო ათე ამბეში გარშემო მით რე ისტორიკოსი ინო, თენა ფილოლოგი ინო თუ კურტანიშ მანთრალი, მუშან არძოქ ოკო ეცადას თეშ წინააღმდეგ ლიმაქი დიჭყასუნ. მუშენდა ასე მაგალითო ტოპონიმიკაშ თრუა თიჯგუა რე კოც ძალით, ცოთან ძალო გვარო თრუენ. მაგალითო, მუგვარიშ ხალხ გებჭოფათ ჯინორია დო გეგნუკეთე გვარ დო მონადირიშ შვილ ქიგიოდგენ, ვარა თოლორაიას მეთვალყურიშ შვილ, ვარა ზედამხედველი ზერდასინ. ათიჯგუა ოძიცე რე მარგალურ, ონგარალ ვარდასინ, მარგალურ ტოპონიმიკა დოთორუენ. ჩხოროწყუს უნდა გიგიოდვე ცხრა წყარონ, ჭითა წყარს წითელ წყარო, დიდ ნიგოზის, ისა, დიდ ნეძის დიდ ნიგოზ გიოდვე, ხა და ათეჯგუა ოძიცე მუდგარენებ გუშურს. თინა რე, მუთ მარგალ კოჩი გიოდუნ თინა, წენწყარ რე თინა, ჭანიწყალ ვარე, უჩაღალ რდ, შავღელეთ გეგნაკეთესინ, კახათ წყარ, კახათის წყალო და ათაშ აფნა მერღვაფილ დო გნოკეთებულინ, მუთუნით ვაშილებე. მით რანს ტოპონიმიკას ამდღანერ პერიოდის? ტოპონიმიკა ამდღანერ პერიოდის ითურუ, ჩქინწკმა თაქენ ენა ხომ ქომშნა, მარა მით რანდად რე, ათრანდეს სააფხაზოს. მაგალითო, რდ სოფელეფი, ოტობაია ქგაიგებნან, ამდღა ხაშდა ქიგიოდვეს. ბარღეპის ბარღია ჯოხო, ფიჩორს ჭარა ჯოხო, დიხაზურგას აბაკით ჯოხო, ჭუბურხინჯის ხიაცხა ჯოხონ და ათეჯგუ ამბებს ორთნა. მუშენ ორთნა? მუშენ ორთნან-და ირფელ ჩქინ მარგალურ ნოქური დოლასანინ თიშენ. ანწ თქვან მაჯინებ ქოღოლან დასკვნა, თეორე ტოპონიმიკას იკოჩ მუშენ თრანსინ და თავრე ტოპონიმიკა მუშენ ითრუ. დეს თე ხალხ თაქიან მახორუეფი. შხვადოშხვა ტომებ რდეს, ტიბარენებ რდეს, მოსკებ რდეს, ქასქებ რდეს, ხალებებ რდეს, ჭანებ რდეს, ზანებ რდეს, ლაზებ რდეს დო თენეფ უღუდ სამაფო. მოშინაფილ რე თე კოლხა, კულხა ბრელ ხანიშ წოხლეიან წყუებს დო გოღანერ მოვლირ კოჩ იძახ, ოჰ, ენა ვა ფუთ დო მარტვილია და ვარენია სამარგალოვან. მიდართათ მითოლოგიაშა. მითოლოგია მუს იჩიებ, ქო, მითოლოგიაშა ბოლოშა ვედეჯერებე, მარა მურდ მითოლოგია, ნამუთ ჩქი ვამჭარნან, მარა ჩქი მოხუნან ეფერ არგონავტეფიშ მით, ხო? ოქროშ მონტყორამ ერჯიქ ქიგმეხუნუ მუშ ხუჯშა დიდაყონერიშ ნათხოზინა ბაღანეფი. ართის ფრიქსე ჯოხოდ, მაჟიას ჰელე, ფრიქსე ბოში რდ, ჰელე ძღაბი რდ. გეფურინ თენეფ, ვოკვილითკო დიდაყონერცინ თიშენ დო მალართ აშო. შარას თოლ გამნართ ჰელეს, მუჟამ თუ დო ქითიჩინ ზღვაშან დო ქითიფორჩ დო თი ზღვას უკულ ჰელესპონტ ქიგიოდვეს. ერჯიქ გარძელ ფურინუა დო ქაშაფურინ კოლხეთიშ დაბლობის ვეს. თაქ აიეტიქ მუშ სქუალეფწკიმშა რდუ, აიეტის სუმ სქუა ჸუნდ. მედეა ირკოც მიჩქნა, მედეას და ჸუნდ ქალკიოპე, ჯიმა ჸუნდ აფსირტე. თენეფწკიმშა რდუ აიეტიქ თე ფრიქსენ, ფრიქსე დო ქალკიოპეს ართიან ქეჸოროფეს. აიეტიქ დოხვამუ ჟირხოლო, გევრჩქინდეს ოთხ ბოშეფქ, არგოს ჯოხოდ ართის, მაჟიას მელას, მასმას ფრონტის, მანთხას კიტისორე. თენეფ გვერდო ბერძენებ რდეს, გვერდო კოლხებ რდეს. უკულიან თე მითიშ განვითარება არძოს ქომჩქნა, ნამდა გედორთ ევრე თენეფიშ ნათესე იაზონქ დო მალართ თი ოქროშ ერჯიშ ტყეფიშ დართინაფშა, ნამუთ აიეტიქ თე ფრიქსეშ მოულაშ უკულ შეწირ ღორონთს დო ქიმკაბუნუ არესი ჭალეს. ჰო დო ქიგურინუ გვერშა ცველო მათხილეთ. ჰო დო თიშ ოღალშა მალართეს. მიდეღეს თა, მუჭო იღეს ენა ქოუჩქ ალბეთ არძოს დო ათაქ ფლოტ დღას ვამღრესია კოლხეფცია ფთქუანთინ, მით იჩიებ, მუჭო აიეტიშ ფლოტიქ აფსირტეწკმა რდო, მუშ ბოშწკმა რდო, დუნაიშ მუშართუშა, დუნაის ისტროსის უძახდეს თიმან, თიშახ ქათხოზ თენეფს. უკულ გინილეს თავრე ხმელთაშუა ზღვაშა. ჰო დო თიშახ თხოზდეს. ფლოტ ვაპუნდეს-და, მა მუთ ეკათხოზეს. კუჩხი თინეფშა ზღვა-ზღვათ ვეკითხოზნედინ, ფაქტ რე. ესე იგი, ნოპვენა ფლოტი. ლაზეფს გვალო ჯგირ რო უჩქნა, ამდღა ხოლო ნიშეფს ორთნან დო ზღვას, მშვენიერ ზღვაოსნეფ რენა. ასე მითშა ბოლოშა ვედეჯერებე, მარა ჟირ ისტორიკოს რე ბერძენ, ნამუთ ჭარუნსჷნ აგათია სქოლასტიკო დო პროკოპ კესარიელი დო მოშინაფილ რე კოლხეთიშ, ლაზიკაშ სამაფო, ეგრისიშ სამაფო. თე ადგილს, თე ჩქინ სამაფოს ირიათო ოცადჷდ ჟირი იმპერია: ართი ირან, მაჟია რდ ბიზანტია, ნამუთ ოცადჷდეს თე ადგილეფ მუნეფიშ გავლენაში ადგილ ქოჸოფეთკო, გავლენაშ სფეროშ თუდო ქოჸოფეთკონინ. ევრე ხოსრო ანუშირვანდ შაჰი, ავრე რდ იუსტინიანე დიდი. ჟირხოლო თი პერიოდის მუნეფიშ პერიოდებშო რდ ჩინებულ პიროვნებეფ დო თენეფ მუნეფიშ სამაფოეფ გამანგარესინ, ათე ადგილიშ გორთუალას ქეშუდურთეს. დუდშე ათე ბიზანტიაშ თუდო ვორდით ჩქი, მარა გუბაზის თენეფიშ ინალობა ვამოწონდ, მუშენდა თენეფიშ ხეშე ხოლო რდ თი მომენტეფ, მუჟამსდ ბიზანტიელეფ ჩქინ ხე კოჩის შაგრენდეს, მუდუღანდეს ღუმუს დო შხვა მუდგარენეფსინ დო გედორდ დო ხოსრო ანუშირვან ქოთხუ, ქიმმეხვარითია თე საქვარცია. ხოსრო ანუშირვან რახან მუშ ინტერესეფს რდ თე ამბენ, გედორდ დო მალაჯღუნ ქვერსემ ჯარ, თაქ პირველო იფიქსირებაფუაფ კოლხეთიშ ტერიტორიას მუნჭყვი ხოლო რდ მოჸუნაფილ ირანშენ. მუნჭყვის ასე ქორთულოს პილო ჯოხო. მუნჭყვ მუჟამ მეჸუნდ დიდი ჯარც ლჷმაშა, თი ჟამს, ნამდა ოცადჷდ ფსიქოლოგიურო დაშქურინუკო მუშ მოწინააღმდეგენ, ათი ჟამს მეჸუნდეს დო ათაქ რე შინელ, მუჭო თი ჟამს თე ლაზიკაშ ლჷმას გიმირნუეს პირველო მუნჭყვ ირანელეფქ. სოურშე მორთეს ასე თენეფქ? თენეფიშ კოლონია რდ იბერია, უკვე დაპყრობილაფდეს დო რახან მუშ კოლონია რდ, ქაუდირთეს რიკოთით აშო-აშო. რიკოთის ჟირ ციხე მიღდეს თიმა. ართის შორაპან ჯოხოდ, მაჟია სკანდა. ასე თენეფ რენა, თენეფ რე შორაპან არძოს ქინიშნა სოდე რენ ზესტაფონწკმა. თე ტერიტორია თი ჟამს ლაზიკაშ სამეფო რდ. თენა ათე ადგილეფ გაგნოკვათეს დო მალართეს როდოპოლიშა. როდოპოლის ქოფთანგათენ რე ვარდიშ ციხე, ვარდციხე, ვარციხე, ასე რე თენა იმერეთიშ ტერიტორიას. ენა ართ ლოკაცია. ათენეფ მალართეს დო ქუგუდურთეს პეტრაშ ციხეს. პეტრაშ ციხე გეჭოფ, მედაქ, სპარსეთიქ დო გუბაზიქ ართო. პეტრა სო რე? პეტრა რე ციხის ძირს, აჭარას რე ამდღა. გეჭოფესინ ჭიჭა ხანშა სპარსელეფ ხოლო კინ თინა ქიდიჭყეს, მუსუთ ბიზანტია ორთუდინ. ქიდიჭყეს, რახან ლოგისტიკა უმოს რთულ უღუდ სპარსეთის, მუშენდა უმოს შორშა რაფუდ ოვლარ, ჯარ, მამარაგკო ოჭკუმალითინ, ადგილობრივ მოსახლეობაშ რჩუალას ქიმეთხეს ხე. ენა კინ თეს მორთნანია დო გუბაზი გედრდ დო ბიზანტიაწკმა ართ რელიგია მეიღ, ნინა უმოსო ბერძნულ უჩქდეს იმა თაქიან სამარგალოს ადრეშე, აი, პოლისეფშე დოჭყაფილ ირიათო შეხება რახან მიღდეს ბერძნულწკმან, თინეფ უმოს ხოლოს მომორჩქდეს, კულტურული ბმა ხოლო უმოს თინეფწკმა რდ დო კინე იუსტინიანეს გაჯინ მუშ საქვარცინ იუსტინიანეს დართ. იუსტინიანექ ხოლო მალაჯღუნ მუშ ჯარ დო ქუგუდურთეს, კინე პეტრას ვეიაჭოფეს, მარა დუდშე ვეიაჭოფეს. მარა უკულ იშო-იშო იჸუ შხვადოშხვა ლჷმაქ, ჩინებულ რე რიონიშ ლჷმა რდ, რიონიშ ლჷმას უკვე ჩქინეფქ ბიზანტიელეფწკმა ართო მიგეს. უკულ მიგეს, არქეოპოლისის ქუგუდურთეს, მერმერო ერდ თეჯგუა სპარს მთავარსარდალინ, თიქ ქუგუდურთ, თის გეპჭოფუნქია, მარა წაგეს სპარსელეფ. ხოლო ჩინებული რე ტელეფისიშ ლჷმა, ტელეფის ამდღა რე ტოლეფი, სამტრედიაშე მუნიციპალიტეტ რე. ოდო ეთექ უკვე ბიზანტია დო გუბაზიშ ჯარქ წაგ კინე ირანელეფწკმან, ათეს გუბაზ აბრალუაფუდუ ბიზანტიაშ სარდალეფ, რდეს რუსტიკე დო იოანენ თენეფს დო თა ქიმეჭარ იშო, მიდას, იუსტინიანეს, ნთა ქუგუგეს ე მთავარსარდალეფქ, გუბაზ დოვილეს. გუბაზიშ ვილუაქ კინე რია გეიორჩქინს სამარგალოს, ოდო მეუჩინეს იუსტინეს, ნამდა გუბაზიშ ბოშ წათე ოკო ქდანიშნათია, ოკო მაფათია, ვარა ჩქი ირანიშ საწინააღმდეგოთ ვალაიდირთთია. დეთანხმ იუსტინიანექ დო საბოლოო ჯამს სპარსელეფ თავშე გეგნორაეს ბიზანტიელეფწკმა ართო კოლხეფქ. ასე მუზმა ლოკაცია ფშინე მა: შორაპანი, სკანდა, როდოპოლის ვარციხე, პეტრა, ტელეფისი, ქუთეში ციხე, ნამუთ უკახლენ ულაშ დროს ეჭოფ მერმეროექ, მარა უკულ კინე ონტებელა აჸუნ. ათენეფ ირფელ მოჩამილაფ იკოც ათე წყუს. მოჩამილაფ ხოლო პიტიუს, სებასტოპოლის, ავრე ამდღა თურქეთის რენ თი დიხეფი. თანა ირფელ მუშაყუნაფილ აფ სამარგალოშ, ლაზიკაშ სამაფოშა. თი კოჩ შო ათენა, ათე ხალხ თეს იჩიებ, ნამდა ათეშ წყუ ჟირ წყუ ცალ-ცალკე იანს დო ხოლო შხვა ისტორიულ წყუეფ ძ, ნამუთ მიშინუანს ათენა სამარგალოშ ტერიტორია რდჷნ დო იკოჩ გერე ამდღა დო იჩიებ ფოთი დო მუდა პოზიცია შხვადოშხვადუა დო ინავა ვარა შხვადოშხვადუა დო ვარა გურიას ოკუთნუდუა. ათე ირფელ მოშინაფილაფ ათე ლოკაციეფ, ადგილმდებარეობა, ჯიხეფი მოშინაფილაფ ქოთ პროკოპი კესარიელის, ქოთ აგათია სქოლასტიკოსის, თეს მუბღოლუათ იმა, ლასათო. პირიქით, მუსუთ ჩქიმ სქუალეფს, ბაღანეფს ოგურუანა, სკოლას ინოთუ, სოდგა ვეინო, ისტორიას გნორთელონ, თინაშენ ოკო უწუათ ათენა ათაშ დჷ, ათაშ დჷ, ათაშ დჷ დო თინ შარას ოკო ქუგურნუათ დო ჩქინ ისტორია ოკო ვაოდინუათ. მუს შანენს თქვანო ოდაბადე დო მუ ემოცია მოუღ სოხუმიშ გოშინას? ჯგირ კითხვა რე. რახან წოხლე პკითხით, შხვა ჟანრიშ ლექსეფ ხო იღუნანიაო, თაქ ქოფთქუანთ თეს ართ ჭიჭე ლერსის. ღორონთს ჟიშე ხვამელ აფუ ჩქინი კვიკვალ ოდაბადე. ჩქინ კუნთხუ დო ჩქინ ოფუტე, ჩქინ ელმოლ დო ოლაფარე, ეთი ჩქინ აკან დო ნერჩი გურს დაჩხორო მონტებული, სოდე კუჩხი მიბიჯგინ დო სოდე ჩხვიჩხ მაფ გოტებული. მა სოდე ჩხვიჩხ მაფუდ გოტებულინ, იაკანშე ჩქი აშო გაგმომრღვეს დო ასე 2002 წანაშ უკულ თევრე მა ვამლინ დო ჩქინ ხე კოჩშო ხბილაფნა თევრენ გნალ შარე დო ველნე. ჩქიმ სქუა მეუნდეს ასე ამარდე ექსკურსიაშა დო მარტვილ აფდეს არჩეულინ, მირაგადჷდ, მავა მარტვილსია ქუორდია დო მაფუნია ნაძირეფუა დო სოდე ვამაფუნია ნაძირეფუნ, აფხაზეთშავა მუშე ვაშილებენია თე ექსკურსიათ მიდაფრთათია. გეუნწყ ამდღარ დღას, მუშენ ვაშილებე, მუშენ ვარე თიშ შელება, ნამდა ბაღანეფ ექსკურსიათ აფხაზეთშა რდანინ. ჭე გაგება გავჭირდ, მარა ხოლო გამწიჩიწული დო გამწირდუნ, უკულ ხოლო გეუნწყუნქ დო მა მგონ უმოსო ქიგეგენცჷმფიფქრე. ოდაბადე თი გურჭუა რე ჩქიმო, ნამშა ხე ვაგმაფუჩონე ამდღა, თიშენ ნამდა რთულ პოლიტიკურ მდგომარეობა რენ, ოდო თექ გერე ჯარი, ნამუთ ჸუდეშა ვაუტენს მარგალ კოჩისჷნ, მარა ნამთინეს აბდან ეუდს თოლშა დო თეას ტერო ვათვალჷნს დო დიხეფს თინეფსაფ მოდაღალირინ, თიშ აღიარება ხოლო ვაკონ. ათენა რე ამდღანერ შეგრძნება ჩქი, ნამდა ოდაბადე სოდე დებადინ თი ადგილი რე, სოდე სქან საჸოროფო ხალხ ყრუნსუნ თი ადგილი რე, სოდე სქან შურ მებუნ თი ადგილი რე. ჩქიმ შურ ობუმ თექ რე, მარა სო რე, ვარე ულა დო დიო დღარო ეშ შელება ვარე, მარა მა მენდ მოსქიდუ, ჩქინ სქუალეფი ქმაჭიშუანან თის დო მა ხოლო მოკო თი ბორჯის მოჭიშუე, ნამდა ჩქიმ ოდაბადეშა, ჩქიმ ჯვეშეფიშ სასაფლეშა ხე გიმაფუჩონედას დო თექ მასოდე ირდინ, თექ ჟირ ბიჯ გვარა მაღოლედას. ქაპირენთო მარგალურ ნინაშ რჩქინა გეგნოჩათ თქვან სქუალებსუნ. ქოიღუნანო თინეფწკმა მაჸალურ გორაგადი? მიღუნა მაჸალურ გორაგადი, ქაბაღნო ენა საქმესო თუ ვარიო მაჟია ამბე რე. თენა ეფ ამბე ხოლო ვარენ, თის ხოლო ქუორწყენ, მუშენდა იშენით შხვა სიტყვებს ხვარენა დიო დღარო დო უჭირა, გოტახილ მარგალურს იჩიებნა, მარა ვაგუაციგანქ დო ვაგუოძახანქ დო ვოუსწორენქ, ჸოროფათ ურაგადქ თის, ნამდა ათე სიტყვა ქორთულ რე, ვარა ინა რუსულ რე დო ათეშ მანგიერო მარგალურეფი ფხვარათიან. სხვათაშორის ჩქიმ ოდაბადეს უმოსო ქორე, გალიშ რაიონს უმოსო ქორე ჩიება მარგალურ ნინაშა დო ექ ვათაკილნა დო ვოუტორხუნა მარგალურ ჩიება, მარა ექ შხვა პრობლემა უღუნა, ექ უკვე რუსულ სიტყვეფ მუშურს აქტიურო დო ექიან ბაღანეფშა ასე თინა არე იონწყმალ, ნამდა პროლ მარგალურო რჩელ რენ, პატალოკ რჭელ რენ, ლესნიცა კიბე რენ და ათეჯგუა მუდგარენეფ რე იონწყმალინ, თი სანარღო ამბე ოჭირნა თევრე, მარა მუდათ, სათაკილო თიშენ მარგალურო რაგად ინეფს ვოუღუნა. ათეშენ ქო. ბაღანეფ მუსუთ ორწყენა დიდეფშენ, თეშ ქციებუნა. თქვან არზით, მარგალურიშ გაჭირება მიშ ბრალიე? ო, ჯგირ კითხვა რე. თე ამბეს ართ ბრალურ ვაჸუნს. ართი მიშ ბრალ რენ, კინე ჩქინ ბრალ რე დო ასე თეს ჭიჭე ფართას ქოფთქუანქ, მუშენ რე ჩქინ ბრალინ. ჩქი ჯვეშ დროშე, აი, ოსწანურეფ შინეთენ, თუნდაც აიედ დო თინეფიშ ამბე, მინიმუმ მა 17 წანა რე დო მაქსიმუმ მა 13 წანა ჯვეშ ქირსეშ დაბადებაშა ხიან, ხო? დო ათე დროშე მოჸუნაფილ ახალ დროშახ ართ მარგალურ წყუ ვამღუნა. მარგალურო ჭარილ, ბერძნულ ასოეფით იჸინო თუ ქორთულო ნაჭარა იჸინონ, მარგალურ ნინაშა წყუ ნაჭარა ვარე. ნამთინე თქუანს რდჷ დო მუოდინეთ ვარა დომფულეს მიდამღესია. ესე იგი, მუწკმა მიღუნა საქმე. ვაბჭარუნდით ბრელს, ვარა ასლებთ, ვაორთდით თი ზმას, ნამდა ქდოსკჷდკონ. ვეფხისტყაოსან ხოლო თი ზმა ასლ ვოუკეთებუდესკო დო გლეხეფწკმა ვაოფეთკო ჩუალირინ დო სამარგალოს ხოლო თიში შენარჩუნებას მუშ როლ მეუჯღუნს დო წვლილ მეუჯღუნს, იკოჩ არისტოკრატია ვაცილჷდ ზმას, მუდგასთ ართ კოჩ ოცილჷდ დო ნამუთ ფიქრენდ, თენა ვარდ ქირსიანულ ნაწარმოებინ დო რახან სუმთობავა, სამება მოხსენიებული ვარენია დო გილერულე ჩაღარანდ დო მტკვარშა ორღვანდ. დო ბრელი, ასლი, რახან აბდეს კეთებულ რიგი ჩვეულებრივ გლეხეფს ხოლო არისტოკრატეფ გეგნოჭარუნდეს დო იტენდეს, თიშენ გნასკჷდ, ხომ? ათაშ ბრელ ასლეფ მაბდეს ირფელო ჭარალ, მარა სორე ვაბჭარუნდით, ჭარუა ვამპორდესინ, თიქ ხოლო მიღ, თიმ დროს მუნერ რდჷ ჩქინ რინან, თინა ვამჩქნან. ასე გნაჯინექ ისტორიასინ, ისტორია რე მაფეფიშ ისტორია. ძირითადო ბჟა ეიოლ მაფეფ, სამაფოშ, აღმოსავლეთიშ დიხეფიშ მაფეფიშ ისტორია რე. ავრენ მაფეფიშ ამბე ქოფთქვით, მუჭო ართ დო ჟირ ეგეფ ქოთქუან, გუბას დო წათე, ვარა დანარჩენეფ ვარაგადე ჩქინ ხე კოჩისინ. თენა თიშენ რე, ნამდა ვაჭარუნდ ჩქინ ხე კოჩის, ვოუორდ ჭარუა დო ვეტენდ მუშ ნაკეთებუს. მუჟამს ნამდა რდჷ ართი დროს ხეთეფიშ სამაფო, ოდო თენეფქ ეგვიპტეს ოლიმდესინ თიმა, მუნეფ იშენ-იშენ ჯგირ მეცხენეფ ვარდეს დო ქიჭანეს ხურიტ მეცხენე, სახელო ჯეხოდ ქიქული. ოდო ათე ქიქულს მუ, ეჭარილ აფ 70 დღაშ განმავლობას, მუ ჩას ცხენც პირველ დღასენ, მუზმახანს გლარულუასენ, მაჟია დღას მუ ჩასენ, ქერე ჩასო თუ მწვანე ოდიარე ჩასო. ათენეფ 70 დღას გოჭარილ აფ ქიქულს ხურიტ მეცხენეს. ოდო ჩქინ ხე კოც ვეშულებუდუ, იგივე ქოქიმინგონ, მეცხენეობა ჩქი ვამღდესო, მეფსქალეობა ვამღდესო, დომხუნდესკო, მიჭარდესკო დო დოსქილადეთკონ, ათეჯგუა ნაჭარეფს ვარა ვეცილებდეს, მიგარენ მიორჩქნა, მიღდეს დო მემდინესიან. შილებე თაშ დას დო მიდამღეს და, მარა ათეჯგუა ინფორმაციას ვეცილებდეს, ვადინუანდეს დო ვაჭუნდეს, მით მოცილე ქორდ თე საქვარიშინ თინეფი. ენა ართ ფაქტორ, მუჟამ ჭარუა ვამყორდეს დო თეშენ გიბჭყოლიდეთ დო გნოჩამა ინფორმაციაშ მუოტეთ, ხვალე ზე პიროგინიშ დო ზე პირო უკულ თაობეფშა გუნურცუნ ინა, მუთ დრო მუკურცუნ, ვარა სახეს ითრანს, ვარა დინუნ დო თაშ, ხო? ზე პირო მოულირეფ რე, მუთ მიჩქნა დო მიღუნა, შელორსეფ რენო თუ მითოლოგიაშე დოსქილადირ რენო, როკაპ მიჩქნა დო ტაბაკონაშ გვალა მიჩქნა, ჭერჭერთობა მიჩქნა, თა ზე პირო რე გუნულირ, ვარა ჭარუათ მითინს თა ვადუტებ, ხო? ქორდუკო თენან უმოსო იდ თეშ გარშემო მეტი წყო მაღვენუდეს დო მარაგადედეს, ათენა ვორდით, ათეშ მადიდა ვორდით, ათეშ მადიდა ცივილიზაცია თი დროს მიღდეს, მუჟამს მიდგარენეფ შურო ვარდეს გოხოლუასენ. მაჟია ფაქტორ თინა რე, ნამდა ათე ჩქინ დიხარდ ცივილიზაციეფიშ აკანთხაფ ადგილი. ბჟა დალ ცივილიზაციეფ, ანუ დასავლურ დო ბჟა იოლ აღმოსავლურ ცივილიზაციეფ ირო ოცადდეს ათე დიხას, ათაქ აკანთხესკო დო თა ვარა ბუფერულ ზონა რდუკონ, ვარა მუნეფიშ რდუკო დო თავრეშე უკულ ელიმესკო ართიანს. დუდშე მუჭო ფშიენ მუმიშ ბრელ პუნდეს ტერეფ, ირან დო ბიზანტია ართიანს თაქ აკანთხენ, ენა ქოფშინეთ, უკულ არაბეფ მიშელეს, იშა ხვალო ჯვეშო სკვითეფდეს, კიმერიელებდეს, არაბეფიშ უკულ თურქეფ მალართეს, თურქიშ უკულ მონღოლს აშო ვაგნურთუ, მარა უკულ თურქობაშ უკულ ამარ რუსიქ მალართ მა-1920 წანურას, უკულ საბჭოთა პერიოდით ნამუთ ხოლო დამატებით შხვა სირთულეფს იწვიენდუნ დო ათე ირნერ ფაქტორქ დო ხოლო თეს გეძინელ, ჩქინ უნჩაშ ჯიმალეფო მიორჩქნა, დუდინ მოუღუნან დო ჟიდოშე მიჯინენან, თი ხალხ ხოლო თის ოცად, ნამდა თქვა იშმა დიდა ვარდით დო იზმა წვლილ ვემეიჯღუნა თე საქვარციან. დო ათეს ფიქრენა, ოდო ჩქინ ხე კოჩის ეზმა მოლიმე დო დამპყრობელ თენას მოკნავლა აფ ირფელი, ვარა მერჩქვანილ რე დუდიშ ათოდვალას დო ქიმიოშურ დო კომფორტიშ ზონაშე გუშულა ვაკონ დო იშენ მუთუ ვეთერონია თქუანს, ოდო ვალიმენს ნინაშ დო ქიანაშ გნასქილიდაფარო, ათე ფაქტორ რენ დო ვარა ხოლო თიშა ოშქურ არქა სეპარატიზმ ვაგმაბრალანია დო თიშენ ხოლო ურიდანს დუდის. სეპარატიზმი მუთუნ შქას ვარე თაქ, თენა ქოთ ბჟა იოლ დო ბჟა დალ, დასავლეთ დო აღმოსავლეთ, ათე დიხაშ ნაწილ ჩქინ მუნაღელ რე თეიშახ დო ჩქინ ოღალარ რე იშო ხოლო საწმოხონოთ. ქოთ თავრენ დო ქოთ თევრენ ხალხიქ ართო ოკო იბღათ დო იპუნათ წმე თე ქიანა დო ართიანს ოკო ვევეცილათ, ართიანიშ ნინეფ ოკო მიჩქდან, მიჸორდან, წანდან დო ხეს ოკო უნწყუნდათ. შურო მუთუნნერ საერთო ვოუღუდ ართიანწკმა ფრანგებს, გერმანელებს, იტალიელებს დო რომანჩებს, ნინა საერთო ვოუღუდეს, ეთნიკურო ართ ვარდეს, მარა გაკეთეს ართ სახელმწიფო, ნამსით ამდღა შვეიცარია ჯოხონ დო მუნეფიშ საათცალო აფნა ენწყილ თე ქიანა. თინეფს თენა ვეცილ და ჩქი ხოლო შემლებნა ართი ბრელ საერთო კულტურული, ენობრივ თუ შხვა ბრმეფ მიღუნან, თენა ვაოდინუათუნ დო წოხლე მიდაფრთათ დო მიდეფუნათ ჩქინ ქიანა საწმოხონოთ. მუს უწინთ თავრე თინემს, მიდგას იდენტობა აფ დინაფილ დო ნანაშ ნინა ვეგნაჩინეს სკოლეფშანი? ქორთხუნთა თებუს თქვან ლერსხოლე წამკითხათ დო დოზოკულათ თავრეშე თეცალ მარგალეფი. ო, ეჯგუა ხალხშო, მა ვამიჩქე ხალხის მოხვარანა, ეჯგუა ვითარება უღუნ თიეფს, მარა ართ ლექსის წებკითხე, ნამუთ თეეფ ძოხუნან დო უკულ მუნეფ თვითონ გეგმეღან დასკვნა. აიეტით გობარჩხალერი არესიშ ტყაშ ხოლოს კოლხ ოხვამერს კნოხ უბირდ ჯგე რაგუნაშ ღორონს. ასე თი ტყა ლარშა მეჩეს ნამარგალუ ბოროს, აიეტ დო სამარგალო ართათ გლაფ ჩორქოს. კნოხ წყარშე გმნაველას კრჷ ბჭოფუნდ ორქოს, ევრე კოლხიშ ნაკეთებუს ოჯალეშო რხუნდ ორკოლს. ასე ნამარგალუ ყელას მაინერუ ხოკოს, ადე საჟღვინს უტუცუანს კოლოშ გლაფ ჩორქოს. კნოხ ჯინორი კოლხურს გეშუნდ მეკვინორე ჯოღორც, მეკვინორეშ ნათხოზინა ყილო ფაჩუნდ ფოფორც. ასე კვინორ ოკვინორეს ჯოღორც იშო მოთხოზ, ნამარგალუს მეკვინორე გვალო გლაფ ჩორქოს. ჯვეშო მარგალი ჰამო ნინათ ონჯანდ კილერ ბორქონც, მარგალურო იღაბაჩჷდ ქუთეშის დო ჩხორთოლს. ასე ნამარგალუ ყელა გურულს ოწყვანს ჭოღოს, ფუთის ნინათ მიკივილანს ტოზორია კოღოს. მუშ კულტურა გიჭყოლიდუ, ისტორია დოქოს, ნამარგალუ სამარგალო გლაფ ძჷხთამ ჩორქოს. ათეჯგუ ამბე მიღუნა ათე ხალხიში გეშა, მით მუშ ნინას ვაფასენსჷ. ოდო თე ხალხ გუკურცხინუათუნ, თიშო ხოლო ოკო ქიბლიმათ, ვარა ჩქი არძოს ქომჩქუდა მუჭო ათე ჩქინ ნინა არძოშ უმოს ჰამო ნინა რე, დინდარ ნინა რე, თენა ოდინაფალ ვარე. დო ათენა ქიმიბღა, გეგნობჩათ ოკო ჩქინ ბაღანეფ, ათეჯგუა ხალხის უკულ თიმ გვაგურანინ თიშ გურშენ, ვარა მინიმუმ დო თიმა მიღუნა ჭიჭე შანს თე ნინა გაგნუოსქილიდუათუნ. მა მოკო თქვა გისურვათ არძონერი წარმატება, მუთ ქორე ჩქინ გარშემონ დო მოკო უმოს კოჩიქ ელაიდირთან ფინანსურო ინოთუ მის მუ შეულებუნ თეშინ, ნამდა ათე ჯგირ საქმე, ნამუს თქვა ორთუთუნ, თინა საწმოხონოთ ხოლო გაგრძელათ დო ნინა გნუოსქილიდუათ. მარდი სე მარდ თქვა თეჯგურშენ. მარდი მოზოჯუაშენ. ვარდი ინტერვიუშენ წამოძინას გიზალანთ. გახარებედათ, მადლობა. ჩქინ სტუმარი რდუ დიპლომატიაშ დო ირქიანურ სხუეფიშ ისტორიკოს, მელერსე ომანოღალე აქტივისტ პატონ ირაკლი ტაბაღუა.